El ronquido rompe el amor. El ruido de la noche. Roncar no es solo un sonido, es un eco que atraviesa la intimidad. Puede terminar una relación. Sí, hay parejas que se separan por este motivo. No porque el ronquido sea una falta moral, sino porque el cansancio acumulado y la falta de sueño generan irritabilidad, distancia y resentimiento. Desde lo social, hoy en día incluso se pregunta en encuestas o citas si alguien ronca, porque se reconoce que puede ser un factor de convivencia importante. Ronquido vs apnea. Ronquido, sonido, puede ser aislado. Apnea, pausas respiratorias, riesgo para la salud. No todo ronquido es enfermedad, pero toda apnea merece atención. El corazón en vilo. Cada pausa de aire es un golpe al corazón. El amor y el ruido. La sensación de ya murió. Muchas personas que conviven con alguien con apnea describen esa angustia. El silencio prolongado tras un ronquido fuerte parece que la persona dejó de respirar. Luego viene un jadeo o un sobresalto que confirma que retomó la respiración. Esa experiencia genera miedo en la pareja o en los hijos que escuchan, porque realmente parece una pausa vital. Es justo que el ruido rompa el amor. La justicia está en cuidarnos. Reflexionar sobre la convivencia, la justicia emocional y la búsqueda de soluciones. Más que preguntar, ¿es justo? Podríamos preguntarnos. ¿Estamos dispuestos a reconocer el ronquido como un problema de salud y convivencia, no como un defecto personal? Podemos transformar la incomodidad en un acto de cuidado mutuo, buscando ayuda médica y estrategias de descanso.